So in seannacht bhí Big Maggie ar siúl an leagan gaeilge scríb John B. Keane agus a deistre Bridie Curry agus a bhí fiistúr ag ón riada. So hí blian go náam seo me bhhair hain a brethúir a drama seanscoil sa learn in Indrawan agus nuair a bhíon drama críochnaí is cuineach an go mar gur chaisí hímpel agus dúirt sílam caiisib an drama se thuirt go le stúthail. Agus dúir tháinig mar eis go le stúthail dúirt me leis an stúrthór alíine tansein mar a lóg dúirt me lé gur smuoine mábhachan an drama thuirt an seo agus déanta sílam. So tá muid go bad ó chuin nuair sé éasca tá grúpa mór a gobán agus bheirt muid gur seachtain gaeilge tá beabhar bhachan a thuirt an seo. Tá léirú drámaíochta le eistearí go Fharraige le nach mór tucha blian cheapan. Agus an ceann seo Bridie ní choirín ránaige mar bhí Simicáil na gcónaí agus deiste si. Ná héis gur sé eiste hena féin go gaeilge. Dhéon Bridie chud héin agus túsáidtí gaeilge an tábháin an áíre agus fellann se go. Bhúr na nóir bheith sa bhaile se an baile an úidir héin dar nó leachtain agus ní bhain san nach go raibh sé gur asúla eisteoirí áitiúlann san leis seachtain nás nach an bhí mar sos na finine. Is bhise iníon le Jambí an taanú iníon amháin atá gé agus tá brod agus mórtas orm bheith an seo don taspáintis le an Gaeilge seo. Bhí simbhór bhilteanach ag meathair sa Gaeilge agus bhíoh áthas an dána go mbeoh taspáintis le an Gaeilge an seo. Tá tradiisiún láidir sa Gaeilge géirí thug tá Gaeilge líomh mórán daoine an seo, so is máin is úntaach an rud é. Mise an chathaoirleach ar an Amharclann Naomh Eoin agus tá míad anbrodú leis an áit seo mar is Amharclann bra das agus tá sé site i lár le stúil chunig mé rudaí a dhéon born nach dhéon mise ach is éasca an páirt born mar tá sé mar Ramadan a dtígann tú agus bíon líne gríneige i gcónaí. Ceir a scór bliana hin de bhunaíoch maithir Cumann Drámaíochta le stúil agus an mission statement a bhíige na marad an stáitse go deo agus buic le dé marad sé go deo nó i le stúil nó i Ganamara. Bhí slú anna bhahan seo ó ihe limonaí agus ó thuiste céirí go dtí Naomh Eoin in nocht agus mar a déach Brian McMahon go déana díagráiste rud éigean déanta something done. Se Harbh specialta muotar chun mar an seannacht go persta go héins dóí ach freisin tháinig leordaí eile chun mar tá cúnaí sa gantar steach an seannacht agus bhí sé thbár baríide. Bhí seachtain nain gon drama le eistearí Lios Tuathail a spéirla agus bhí na slóit an seo le seachtain nuas ach a nacht chuú bar smaisiad ar fad.